Hmar chanchinthar ngaithlatuhai inrengin chibai. Thlazing ni 27, Ningani, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Salem Venga pahni ṭhangin COVID-19 positive pali hmu nawk a nih. Manipur sawrkarin SOP thar an suo. Manipur CM-in RIMS a kan. Pu Jayanta Kumar-in teleconsultation a hawng. Pi Sonia Gandhi-in Chief Minister pasari an biek rawnpui. Messi-in a contract suktawp dingin a ngen. Tuhin chanchin kimchang lemin. Churachandpur District-a chun Thlazing ni 26, 2020 khan tulai hnai ela khuolinzinna nei lo COVID-19 positive hmu a ni le inzawma contact tracing sunzawm peina-a Salem Veng, Churachandpur-a nuhmei pahni le hmun danga inthoka hung kir returnee pahni an rengin district sunga rapid antigen test, RAT hmangin COVID-19 positive pali hmu belsa nawk niin District Surveillance Unit, IDSP, Churachandpur-in District COVID-19 report a peka chun an ziek. Case thar pali hai le hin district sunga COVID-19 positive hmusuok ta po 622. Zani chen khan mi 340 an lo dam fel nawk ta leiin tuta active case um zat chu 282. District recovery rate 54.66% niin active case percent chu 45.33% a nih. Salem Venga positive pahni hai laia pakhat chu Zamkunga colony-a cheng a ni a, pakhat chu Don Bosco Higher Secondary School lut tungna bul laia cheng a nih. Salem Veng area-a khuolinzin suokna nei lo positive hmu po pali an tling ta. Tukum Thlatau March thlaa inthok putinga inzin suokna nei lo district sunga positive hmu po 25 an tling ta. Returnee positive pahni hmu thar hai chu Mini Secretariat-a um an nih. Salem Veng hi Pathienni zana inthok khan containment zone-a puong le mi lut le suok khap a lo ni ta a. Putinga inthok tukhom hi lai area lut lo phawt dingin Salem Veng Defence Committee chun ngenna an siem a nih. Thulakna, Hmasawnna Thar. Pu Lalnghetlien ralna nei dinga HYA General Headquarters-in rawtna a siem angin, mi tlawmngai hmun tin ram tina mihaia inthoka ralna sum 230,030 chu Thlazing ni 24, 2020, sun dar 1 khan SDO Vangai Range Office, HSA Campus, Rengkai, Churachandpur-a Pu Ramhnai, Chairman, Village Authority, Tiulin kuta Pu Laldonlien Varte, General President, HYA General Headquarters-in inhlanna a nei. Pu Ngheta ralna petuhai popo HYA General Headquarters chun a lawm tak zet a, a let tam tak malsawmna dawng dingin Hmar chanchinthar fe thleng hin ditsakna an hlan nghal a nih. Pu Lalnghetlien hi Thlamur July ni 5, 2020-a Miss Lalsangpui kum 10 mi vel Tuiruonga tla a sanna-a changsuola tuia tla a nih. Manipur sawrkar hnuoia Health Department Secretariat-in Thlazing ni 25, 2020-a thusuok a siem danin, ram danga inthoka Manipur hung kirhai chu COVID-19 test thaw nghal ning an ta, an result a negative chun, kut sawp ngun, mask bun le social distancing hai baka sawrkarin dan le dun a siemhai zawmin mani insenga quarantine ni tang an tih. Chun test-a negative hai hrim hrim chu quarantine centre-a um phal ni naw ni hai tiin thusuok a siem. Hieng test inrang taka thaw theina ding chu Chief Medical Officer hai mawphurna ni bawk a tih tiin Dr. Rajesh Kumar, Chief Secretary, Health Department chun thu an suo. Manipur-a hospital hmingthang le inlar, tulaia COVID hripui enkawlna hmunpui le poimaw em em, Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal chu Thlazing ni 26, 2020 khan Manipur Chief Minister Pu N. Biren Singh-in a kan. Pu Biren Singh chun Manipur-a hospital hmingthang RIMS ka kan a, tulai hripui inleng lai RIMS ngirhmun hi ieng ang am a nih ti ka va en fel a. Doctor, nurse le hospital thuneituhai le inrawn tlangin hmalak danhai kan hril tlang tiin a ziek. Pu Biren chun tuhin RIMS-a hin COVID hripui invoi mi 50 enkawl mek an nih tiin a hril. Hospital-a tul le mamaw damdawi le hmangruohai chu ngaituo nghal ning a tih tiin a hril bakah, RIMS chu hripui inleng mek hmasuonna dingin inpei zing a nih tiin a hril. Manipur Health and Family Welfare Minister Pu L Jayanta Kumar Singh chun Thlazing ni 26, 2020 khan eSanjeevani OPD hmangin teleconsultation chu a lo hawng ta. Teleconsultation hi Manipur-a dinga a hmasa tak a nih. Teleconsultation ei ti hi phone hmanga damnawhaiin doctor awlsam taka an rawn theina ding hmangruo platform remchang tak a ni a. Tuhin Manipur sawrkarin doctor thiem tak tak 30 zet teleconsultation-a ding hin a ruoi der an ta. Sawrkar chun hieng doctor-hai baka hin doctor thiem bik, state dang doctor chau ni lo, ram dang doctor-hai khawm ruoi a tum niin thusuok chun a hril. Manipur mi tu el khawmin hi teleconsultation hi hmang thei an ta, amiruokchu eSanjeevaniOPD.in-a inziek lut phawt ding a nih. Teleconsultation OPD hi zanita inthoka ṭan a nih tiin thusuok chun a hril. Manipur COVID-19 ngirhmun. Manipur sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo danin Manipur-a COVID-19 kai hmusuok ta po 5585, an voi mek active case 1731, damfela inthlasuok ta po 3829, hringna chan ta po 25. Indian National Congress President Pi Sonia Gandhi chun Thlazing ni 26, 2020 khan India rama state pasaria Chief Minister hai an biekrawnpui a. Hi inbiekrawnna hi video conferencing hmanga nei a nih. Hi huna hin West Bengal Chief Minister Pi Mamata Banerjee, Maharashtra Chief Minister Pu Uddhav Thackeray, Jharkhand Chief Minister Pu Hemant Soren, Punjab Chief Minister Pu Amarinder Singh, Rajasthan Chief Minister Pu Ashok Gehlot, Chhattisgarh Chief Minister Pu Bhupesh Baghel le Puducherry Chief Minister V Narayanasamy hai an ṭhang. Hi huna hin thu poimaw tam tak an hril tlang a. Sawrkar thlungpuiin state sum hmuna ding sie poimaw tak Goods and Service Tax, GST pek kir dinga a tiem, hripui inleng sun lama a pek kir reimburse naw leiin Narendra Modi sawrkar chu ringtlak lo sawrkar, sawrkar depde tiin an intum. Pi Sonia Gandhi chun hieng state pasari hai hin an chanvo indik taka an dawng theina dinga BJP sawrkar hi huoisen taka an hmasuon ngam a ṭul zie hrilin, ṭhang tlang ei ta, Central sawrkar khawm ei bei tlang ding a nih tiin Pi Gandhi chun a hril. West Bengal Chief Minister Pi Mamata Banerjee chun tuta ei thil tuok mek hi buoina inthuk tak a ni a, inthuruol taka hma ei lak a ṭul a nih tiin a hril. Inkhelna hung. NBA Defensive Player of the Year dingin Giannis Antetokounmpo. Giannis chu a voi khatna dingin NBA Defensive Player of the Year dinga thlang a nih. Milwaukee Bucks star Giannis hin vote a hmu insang hle a, vote zaa 75 zet a hmu phak a nih. Kum 25 a upa Greek star hi basketball player hai laia NBA MVP le NBA Defensive Player of the Year dawngkawp thei hai laia a pangana chi a nih. Barcelona captain Lionel Messi chun Barcelona-a a contract nei lai chu suktawp dingin a ngen leiin Barcelona board hai chun emergency meeting an ko nghal bakah fans club hai chun Camp Nou tuola pungkhawmin an club president Bartomeu chu inban dinga ngenin an lungawi naw zie an suklang. Club president Bartomeu hin club a ṭhuoi dan kawnga khawm soisel a lo hlaw nasa hle ta bawk a nih. Hienga Messi suok ding chungchang thu a um lei hin club dang tam tak chun ṭhang an lak nghal a, a beiseituhai laia a langsar zuol deuhai chu Inter Milan, Manchester City le PSG hai an nih. Media tam tak chun Messi hin a coach hlui Pep Guardiola bul tienga kir chu a nuom tak niin an hril bawk. Thu ei lak chena hin hma tienga Messi um dan ding chungchang club-in thu thar a la siem nawh. Football titi tawi lawrkhawm. English striker Jamie Vardy chun Leicester City-a kum 2023 chen dai dingin contract thar a ziek. PSG le Brazil centre back Thiago Silva chun Chelsea-a medical test a nei ta ding. Philippe Coutinho chun Barcelona-a cham zawm nekin Premier League tieng kir a nuom. Newcastle United chun Arsenal centre back Rob Holding chu loan-a lak an tum. Everton chun Real Madrid chu an midfielder James Rodriguez chungchang thua an dawr mek. Aw le, khanghai po kha chanchin thar ei puong theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmangin hawi ro.